2025 n'umwaka utoroshe ku banyagihugu bose nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. N'umwaka uzoba utangiwemo amatora agiye atandukanye cyane cyane y'abashinga amateka ndetse na nyenguza amateka, ndetse akazakurikiraho ay'abakuru b'imitumba, akazasorezwa n'ayabazitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu mu mpera, ndetse by'umwihariko akaba azoba mu mwaka wa 2027 nk'uko amakuru yama aradushikira. Benshi barakomeje kugenda baribaza kuri Honorable Agatogwasa incabwenge, by'umwihariko akaba ari n'umwe mu batama bakomakomeye cyane nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Nyuma yuko hakomeje kugenda aravugwa amakuru agiye atandukanye agaragaza yuko General Major Evariste Ndayishimiye atoba yifuza yuko uyu nguyu by'umwihariko ari Honorable Agatogwasa yazitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Hari amakuru twavumbuye cyangwa ariko aradushikaho muri no mwanya aradusumira avuga yuko by'umwihariko General Major Evariste Ndayishimiye yagerageje gukora amatohoza, maze bakaza gusanga abanyagihugu benshi bakunze cyane uyu nguyu Honorable Agatogwasa, ndetse kugeza ubu ngubu akaba afise impungenge z'uko mu gihe bo kwitozanya ikibanza cy'umukuru w'igihugu yaca aramutsinda nk'uko amakuru yama aradushikira. Ibi byaratumye rero by'umwihariko abantu benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko Honorable Agatogwasa adashobora kuzemererwa kuzitoreza by'umwihariko amatora muri 2025 nk'uko amakuru yama aradushikira, guturuka by'umwihariko ku banywanyi ba CNL nk'uko amakuru yama aradushikira. Leta y'u Burundi yarakomeje kugaragaza ko rero by'umwihariko idashobora kuzoca iramukundira cyangwa se iramwemerera mu bikorwa bigiye bitandukanye bigendanye no kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Ariko abantu bariko baribaza, ese Honorable Agatogwasa arashobora kuzitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu by'umwihariko mu matora yimirijwe muri 2025 canke ntibyaca birakunda cyangwa se ntibyaca birashoboka? Mu kiganiro cyacu cy'uno mwanya tugiye kugaruka kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye, tunagaruke kuherutse gutangazwa ndetse by'umwihariko n'ingingo zimwe na zimwe ziraba amatora yimirijwe nga mu Burundi, niba bishobora kuzokunda yiba ashobora kuzitoreza ici kibanza by'umwihariko cyane cyane ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Hari abanyagihugu benshi bakomeza kugaragaza yuko bifuza yuko by'umwihariko intwari iriho mu Burundi yo cirahinduka nyuma y'imyaka iharugwa muri 20 CNDD-FDD iri ku butegetsi, ariko bakaba bashimangira ko atacintu na kimwe yigeze irabagezaho nk'uko byama biragaragara, cyangwa se nk'uko abanyagihugu bama baradusumira, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda aratugeraho. Turagaruka ku yandi makuru akomakomeye cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara mu gihe umushikiranganje w'ikigega ca leta Audace Niyonzima aherutse by'umwihariko aherutse gukombogwa, by'umwihariko Perezida Evariste Ndayishimiye by'umwihariko yahise ajyana umushikiranganje mushasha ajejwe ikigega ca leta no gutunganya imigambi y'iterambere, umushinga amateka Nestor Ntahontuye. Biri mu itangazo by'umwihariko ryasomwe n'umuvugizi umukuru w'igihugu Rosine Gatoni kuri radio ndetse na televiziyo by'igihugu. Nestor Ntahontuye by'umwihariko ni umushinga amateka aserukira intara ya Ruyigi, yarasanzwe arongoye umugwi w'amahoro by'umwihariko mu byujejwe harimo rero ibibazo by'ikigega ca leta. Umushinga amateka yaratowe muri 2020, bagenzi biwe by'umwihariko baramwubaha gose ku kibazo kijyanye no gukurikirana amahera by'umwihariko cyane cyane amahera ya leta ikoresha n'abashinga amateka batavuga rumwe by'umwihariko n'ubutegetsi. Baca baratubwira ko Nestor Ntahontuye ari umuntu w'intore agenywe mu mabanga atahura neza cyane. Ku munsi w'ejo rero haheze by'umwihariko hari kuwa kabiri kwigenekerezo g'10 Kigarama 2024, uyu nguyu Ntahontuye yaciye ararahira imbere y'umukuru w'igihugu ndetse n'abandi bategetsi bagiye batandukanye, barimo by'umwihariko umushikiranganje wa mbere by'umwihariko Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika, ndetse by'umwihariko n'abandi bategetsi bagiye batandukanye. Ndabaramukije mwese rero abanywanyi b'ibiganiro byacu, abatwumviriza aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye,
Ndabahaye ikaze ku badukurikiye ngaha kuri ino mboneshakure yacu ari nayo ya Burundi News TV, imboneshakure imwe rudende bandanya kubashikiriza amakuru akomeye cane, amakuru yihuta agezweho, vy'umwihariko aragaruka vy'umwihariko ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndabahaye ikaze abanywanyi b'ibiganiro vyacu, abadukurikira muherereye mu bice bigiye bitandukanye, vy'umwihariko abadukurikiye vy'umwihariko bari imbere mu gihugu cacu ciza c'u Burundi no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ndabahaye ikaze mwese abari mu karere k'ibiyaga binini ndetse n'ahandi hose, mwese turabahaye ikaze canga se turabahaye mwiriwe bigendanye naho muherereye. Turi kuwa gatatu kw'igenekerezo rya 11 Kigarama 2024, turagarutse mw'idonido ry'amakuru akomakomeye cane, amakuru yihuta agezweho adafise ivumbi na gatoya, aragaruka nk'ibisanzwe ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndabahaye ikaze rero, amakuru yacu tuyatangurire mu Burundi. Nimba ari ubwa mbere ushitse ngaha rero pyonda kwanditse sabone kugira ngo ucure abana natwe 5 kuri 5, pyonda ko irya gatano kari akamenyetso kameze nk'inzogera kazwi nka notification canke notification, kugira ngo bace barakumenyesha yuko vy'umwihariko ikiganiro gishasha kigezeho. Ikaze nyemerera amakuru rero vy'umwihariko tuyatangurire mu Burundi. Harakomeje kuba inkundura ndetse no kwibaza niba vy'umwihariko Honorable Agatogwasa incabwenge y'u Burundi azaca aremererwa kuzitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu nga mu matora yimirijwe mu Burundi, nyuma yuko abanyagihugu benshi bakomeje kugenda biyamiriza ibiriko birakogwa vy'umwihariko cyane cyane na CNDD-FDD, bakaba bifuza yuko vy'umwihariko ibintu vyaca birahinduka, ibintu vyaca vy'umwihariko birafata iyindi sura, ndetse vy'umwihariko CNDD-FDD igaca irava ku butegetsi nk'uko amakuru yama aradushikira. Ibingibi vy'umwihariko biragaragarira mu vyumviro vy'abanyagihugu cane cane ababa imbere mu gihugu ndetse n'abandi baba hanze yacu, aho bagaragaza neza yuko batewe impungenge vy'umwihariko n'imyaka 4 General Major Evariste Ndayishimiye amaze ari ku butegetsi, nyamara akaba atacintu na kimwe yoca arageza ku Barundi, ahubwo akaba akomeje kugenda vy'umwihariko yikwizaho imitungo nk'uko amakuru yama aradushikira. Hari bamwe bagaragaza neza yuko inyubako zimwe na zimwe zice zirazamurwa umunsi ku munsi zikitirirwa abantu batari baceya, nyamara vy'umwihariko ari iza General Major Evariste Ndayishimiye nk'uko amakuru yama aradushikira. Icyakora kugeza ubu ngubu abantu bakomeje kwibaza niba Honorable Agatogwasa ashobora kuzitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu cyangwa se abanywanyi biwe n'abandi vy'umwihariko babarizwa vy'umwihariko mu mugambwe wiwe bakaba bashobora kuzoca baritoreza vy'umwihariko ibindi bibanza bigiye bitandukanye mu matora yimirijwe agiye gutangura muri 2025. Ingingo ya kabiri y'itegeko rya Perezida Evariste Ndayishimiye rihamagarira abarundi kwitaba amatora ya 2025 irateye amakenga, ivuga ibijyanye no kwitoza kw'abigenga umuntu aravye ibyashikiye Agatogwasa n'abayoboke biwe by'umwihariko muri uyu mwaka wa 2024. Iyo kwibaza nimba iyo ngingo idashizwemo by'umwihariko kugira iburagize CNL ya Agatogwasa. Umutego by'umwihariko mu ngingo ya kabiri y'itegeko rituma ko rero amatora ya 2025. Icyakora hari bamwe bagaragaza neza yuko mu gihe General Major Evariste Ndayishimiye yaba yanze yuko by'umwihariko CNL ya Agatogwasa yitoreza amatora yimirijwe mu Burundi, byoca birateza imyivumbagatanyo ndetse bigaca nk'ibiramera nk'uko byabaye by'umwihariko mu myaka iheze ku ngingo ku ntwaro ya Petero Nkurunziza. Tugerageje kuba twayishyira mu Kirundi, iyo ngingo iciragira iti abitoza mu matora by'umwihariko y'abashinga amateka n'abagenama b'amakomine n'abarongora imitumba n'ayabankenguruza amateka batambwe n'imigambwe inani n'imigambwe canke bakitoza nk'abigenga inani z'abigenga by'umwihariko ntizirekuriwe. Iyi niyo ngingo niko icira bisobanura. Ufatwa by'umwihariko ko yigenga ni uwitoza hamaze by'umwihariko ni buri umwaka atamugambwe n'umwe arimwo, akongera hakemeza ko by'umwihariko atamugambwe n'umwe yisunga, maze agashira ahabona rero imigambi yiwe bwite we wenyine atawundi muntu bafatikanyije canke atawundi mugambwe aca yisunze.
usanzwe by'umwihariko ari mu rwego nyobozi rw'umugambwe ntarekuriwe kwitoza nk'uwigenga kiretse haciye imyaka iharurwa muri 2 akuye muri ayo mabanga canke atanze imihoho mu mugambwe yahoramwo. Uko niko iyo tegeko rivuga. Kubera ikirere by'umwihariko ingingo ishobora by'umwihariko kutorohereza Agathon-Rwasa nabo bari kumwe muri seneri yiwe by'umwihariko bayoboka Agathon-Rwasa mu gihe hogera muri Rusama 2025 by'umwihariko Agathon-Rwasa ataratsinda urubanza afise muri sentare nayinyuzwa by'umwihariko bizogorana rwose ko we nabo bari kumwe rero bitoza nk'abigenga kubera imvo zikurikira. Ntibazoroha ntibazoba by'umwihariko barakwiza umwaka bavuye muri seneri, aho ni mu gihe rero bonafata ingingo yo kuyivamo ntibazoba by'umwihariko bashobora kwerekana ko rero bamaze imyaka yarugwa muri 2 bavuye mu mabanga by'umwihariko yo kurongora uwo mugambwe wa seneri. Byo bayikunda ko seneri ya Agathon-Rwasa ikorana urunani n'iyindi migambwe by'umwihariko icyo naco nicyoroha nk'uko amakuru yamara dushikira. Aha rero bagaragaza neza yuko General Major Evariste Ndayishimiye akomeje guca arashakisha impamvu zose zizotuma Honorable Agathon-Rwasa atitoreza icyanza cy'umukuru w'igihugu by'umwihariko matora yimirije muri 2027, ariko nabandi bari kumwe muri seneri bakaba badashobora kwitoreza ayandi matora agiye atandukanye agiye kuzabanziriza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Iri tegeko rirabuza ko rero abigenga bagira urunani hagati yabo, naho by'umwihariko bidatomowe biragoye kwibaza ko ho kwemegwa by'umwihariko urunani hagati y'abigenga n'imigambwe mu gihe uwigenga ategerezwa kwerekana ko rero by'umwihariko atamugambwe n'umwe yisunga. Umugambwe Sawanya-Frodebu waravuze ko rero by'umwihariko uriko urubaka urunani na seneri ya Agathon-Rwasa mu gihe Agathon-Rwasa atoba by'umwihariko yaratsinze urubanza muri sentare nayinyuzwa. Runo runani ntirushobora kwitwa urunani nk'uko amakuru yamara dushikira. Nuko by'umwihariko Agathon-Rwasa nabo bari kumwe rero by'umwihariko botangaza ko binjiye muri Frodebu muri icyo gihe by'umwihariko boheza bakitoza nk'abanywanyi ba Frodebu, ariko abo naho by'umwihariko bazoba bemeje ko by'umwihariko batsinzwe mu rubanza rwabo na seneri ya Nestor Girukishaka kubera batazoba by'umwihariko bakiri abaseneri, nibyo bakundira yuko boca baritoza. Ndabibutse yuko rero by'umwihariko iyi seneri by'umwihariko ya Nestor Girukishaka yahoze irongowe by'umwihariko na Honorable Agathon-Rwasa aza kuyambugwa ishyikirizwa uyu Nestor Girukishaka. Ibi byatumye haza nk'abo seneri zishika kuri 2. Nuko nawe by'umwihariko boba batatangaje ko rero bari muri Frodebu, uwo mugambwe wo kwemera by'umwihariko kubashira ku ntonde zabo. Nta tegeko na rimwe rero rivuga ko by'umwihariko umugambwe utegerezwa kwerekana ko rero abo ushize ku rutonde ari abanywanyi bawo. Umugambwe wose niwo rero umenya uwo wubaka intonde zawo. Nuko kandi mu gihe Frodebu na Codebu by'umwihariko bo kubaka urunani nk'uko babivuga, boheza bagakora intonde ziriko rero n'abanywanyi ba seneri ya Agathon-Rwasa batarinze rero kwandika ko batarinze kwandika ko mu runani harimo rero umugambwe seneri ngaho rero urunani nigwo rero gwikorera intonde zago. Ntirutegerezwa kwerekana ko rero abo rushize ko ari abanywanyi biyo migambwe. CNDD-FDD by'umwihariko iremeza ko rero Agathon-Rwasa aronka aho aca ku kwitoza biragoye nk'uko amakuru yamara dushikira. Kugeza ubu ngubu biraboneka ko rero kuva ahiganywe na Agathon-Rwasa muri 2020 Perezida Evariste Ndayishimiye atinya gose Agathon-Rwasa. Inyifato ya Evariste Ndayishimiye kubijyanye na Agathon-Rwasa isa niyemeza ko rero Ndayishimiye azi neza ko atatsinze amatora ya 2020. Ntibyumvikana ingene yo mubuza rero inzira zose zo kwitoza adafise ibanga rikomakomeye cyane amuzi ko. Kuva muri 2023 turafise amasoko y'imyitohoza yatubwiye ko rero iperereza ryakozwe by'umwihariko ryakoze amatohoza adasanzwe mu ntara zose rica ritanga raporo y'ibanga ko rero habayeho ihiganwa rindi hagati ya Ndayishimiye ndetse na Rwasa
naho by'umwihariko bogerageza kwiba bosanga Rwasa yabatsinze kure cane. Iyo raporo yoba ivuga ko kandi yaba ivuga ko n'abanywanyi ba CNDD-FDD by'umwihariko barimwo rero bazotora CNL ya Rwasa. Niyo mpamvu rero hategerezwa gukogwa ibishoboka byose ngo Agathon Rwasa by'umwihariko ntace yitoza. Umugambwe Sawanya-Frodebu urashobora by'umwihariko guhura n'ibitoroshe mu misi iciri imbere kugira ngo bawubuze rero gufatana na Agathon Rwasa mu matora yimirije gutera ubwoba indongozi z'uwo mugambwe. Byo by'umwihariko turabizi neza ko rero byatanguye nk'uko rero amasoko yacu y'ibanga acarabyemeza, ndetse na bamwe mu bo twaganiriye by'umwihariko bayoboka uyu mugambwe wa Sawanya-Frodebu. Ayandi masoko aravuga ko muri CNDD-FDD biteze ko Codebu ya Kefa Nibizi ariyo rero izobafasha kwica ugo runani. Iki rero by'umwihariko nicyo gihe ko Patrick Nkurunziza na Kefa Nibizi berekana ubutwari bwabo, aho by'umwihariko bugera ni igihe kandi by'umwihariko gisaba na Agathon Rwasa ndetse na bagenzi biwe kwerekana ibyigwa bakuye mu rugamba rwabo rwa politike ko bashobora gutambuka imitego y'umurengera bariko barategwa na CNDD-FDD. Abakurikira ibi bintu ndetse by'umwihariko n'ibindi nabo bibaza ingene urwo runani ruramutse rubayeho by'umwihariko ruzoshobora kubuza CNDD-FDD kwiba amatora ya 2025 iraje izanye by'umwihariko ibibazo byayo nk'uko amakuru y'amaradushikira. Ibi byose nk'uko bikomeje kugenda bigaragara by'umwihariko birateye impungenge batari bakeya, ndetse gushika ubu ngubu hari benshi bakomeza kugenda bagaragaza neza yuko nubwo General Major Everest Ndayishimiye by'umwihariko ariko aratinya ibishobora kuzomubaho, by'umwihariko ingaruka zabyo zishobora kuzamugeraho muri rusange. Benshi ntibajya umunwa mu kugaragaza ko hashobora kuzagaragara imyivumbagatanyo imbere mu Burundi, ndetse bakanagaragaza neza ko by'umwihariko hashobora kuzaba ibibazo bigiye bitandukanye. Benshi mu banyagihugu baremeza ko barambiwe intwaro ya General Major Everest Ndayishimiye by'umwihariko CNDD-FDD, aho bakomeza kugenda bagaragaza ko iyi CNDD-FDD ikomeze kugenda irabatera impungenge cyane cyane by'umwihariko mu Burundi. Hari ibibazo byinshi cyane bigiye bitandukanye, haba by'umwihariko ibibazo bigendanye n'ibura ry'ibitoro ndetse ibura ry'isukari, igiciro cyarazamutse, ndetse n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye, haba iby'umutekano ndetse n'ibindi. Kugeza ubu by'umwihariko uyu Agathon Rwasa yamaze gushimangira yuko rero mu gihe akomeje kugenda arategwa imitego igiye itandukanye, nawe azaca arakoresha ubundi buyinga yaba afise bigaca birabyarira Everest Ndayishimiye amazi nk'ibisusa. Ndabashimiye mu abanywanyi b'ibiganiro byacu mu kanya, turashe tugaruka ku yandi makuru akomakomeye cyane agaragara kuri bamwe mu bayobozi barahiriye imbere y'abayobozi bakuru mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane.